Cuaca buruk yang melanda Kabupaten Indramayu, Jawa Barat, dalam beberapa waktu terakhir turut menyebabkan salah satu bagian rumah warga yang dihuni lansia bersama anak dan cucunya ambruk. Ambruknya rumah yang berlokasi di Kelurahan Paoman, Kecamatan, Kabupaten Indramayu, ini khususnya terjadi di bagian dapur dan salah satu kamar. Meski tidak ambruk, bagian rumah lainnya tetap mengkhawatirkan dan riskan ambruk. Roboh saat ada angin kencang, ujar warga lansia pemilik rumah, Rumini, 63, kepada tribuncirebon.com, Kamis, tanggal 5 Januari tahun 2023. Rumini mengakui, kondisi rumah miliknya yang juga berlokasi tidak jauh dari pendopo Indramayu ini memang sudah tidak layak huni. Rumah yang diperkirakan berusia sekitar 100 tahun itu bahkan belum pernah direnovasi. Perbaikan yang pernah dilakukan hanya perbaikan kecil seperti menambal atap yang bocor. Menurut Rumini, tidak sedikit petugas dan datang meninjau rumahnya. Mereka memfoto dan berjanji akan diajukan agar dapat program Rutilahu. Namun, hingga saat ini realisasi program Rutilahu itu belum terrealisasikan hingga akhirnya ada bagian rumah yang roboh. Padahal, kata Rumini, rumah yang ditempatinya adalah tanah milik dan memiliki surat-surat. Kalau memperbaiki sendiri, saya tidak punya uang, ujar dia. Di rumah tersebut, tutur Rumini, ia tinggal bersama kedua anaknya dan kedua cucunya. Sang suami sudah 10 tahun lalu meninggal dunia. Perihal kondisi rumahnya yang mengkhawatirkan, Rumini mengaku hanya bisa pasrah. Beruntung, pasca kejadian robohnya bagian rumah tersebut, para tetangga di tempat tinggalnya ikut membantu membereskan puing-puing. Beberapa warga ada yang memanjat ke atap untuk memindahkan genting yang dianggap rawan jatuh demi meminimalkan adanya korban. Harapannya bisa mendapat bantuan, ujar dia. Ketua RT setempat, Sohibul, menambahkan, kondisi rumah Rumini sebenarnya sudah lama disampaikan kepada pemerintah untuk diajukan dalam program Rutilahu. Hanya saja, sampai dengan saat ini belum ada tindak lanjut pengajuan tersebut. Sampai akhirnya ya kejadian seperti ini. Secara keseluruhan kondisi rumah memang riskan dan sangat membutuhkan program Rutilahu. Apalagi di sini tinggal lansia hingga anak-anak, ujar dia. Bu, ini rumah kenapa, Bu? Ya rubuh sih kemarin, Bu. Angin bisa keberuntung ini nggak apa tukunannya ke sini, Bu. Kejadian kapan itu? Hari Minggu kejadian ininya apa beruntung kemarin rubuh lagi kedua kali kah itu pentingnya rusak sekali. Hujan itu? Angin besar. Itu ruangan apa, Bu? Yang apa dulu dapur sih. Dapur. Sama ruang apa? Ya dapur sama bontrak lah. Kalau sini masih turun sini. Tapi nggak ada korban kan ya waktu itu ya? Alhamdulillah nggak ada anak-anak. Untung aku cucu saya lagi main nggak tahu. Nah, lanjut dari pemerintah sendiri gimana nih? Ya tadi lihat pengajuannya mah udah dari bulan 11 tanggal 15 di kelurahan dari ke Basnas, udah ke Basnas. Oh, sudah diajukan berarti ya? Sudah diajukan ke Basnas. Tapi belum ada realisasi? Belum ada realisasi sampai saat ini belum ada. Kalau ini kejadian kenapa nih? Ini kena angin ya, kena angin sama hujan deras. Karena bangunannya sudah rapuh, ditimpa hujan yang deras dan anginnya kenceng, jadi ya. Oh ya kejadian. Untuk secara keseluruhan bangunannya emang udah riskan atau gimana sih, Pak? Ya udah riskan sih, udah memang harus layak diperbaiki.